Цӕгат Ирыстоны архайы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Елка желаний». Сӕ курдиӕттӕ акцимӕ балӕвӕрдтой сидзӕр сабитӕ, ӕндӕр бинонтӕ цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, стӕй сӕ ӕфтиӕгтӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй дӕлдӕр кӕмӕн сты, ахӕмтӕ, уыимӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон. Хӕрзаудӕн акци цӕуы ӕртыккаг аз. Абон сӕ иу бӕллиц сӕххӕст кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Абон Уататы бинонты хӕдзар уӕлдай хъӕлдзӕг у. Сӕ чызджытӕй иу, Элинӕ, бӕрӕг кӕны йӕ гуырӕнбон. Афтӕ рауад, ӕмӕ абон сӕххӕст йӕ бӕллиц дӕр. Акци «Елка желаний»-мӕ балӕвӕрдта йӕ курдиат, бӕллыди пианиномӕ. Можно тебе вручить? Все, тогда вручаем. Принимай. Ахӕм лӕварыл нырыккон пианинойыл бацин кодтой ӕнӕхъӕн бинонтӕ дӕр. Элинӕйыл абон сӕххӕст 8 азы. Ахуыр кӕны 42-ӕм скъолайы дыккӕгӕм къласы. Уарзы националон кӕфтытӕ, ӕмхиц у ныв кӕнынмӕ дӕр, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат ахсы музыкӕ. Такая музыкальная девочка, учится тоже достаточно хорошо. Да, у нас музыкальный канал почти целыми днями работает, мы его просто не переключаем. Такие любят песни наши больше, отечественные наши, остинские. Музыкалон инструмент балхӕныны фадат бинонтӕн нӕ уыд. Уӕд сфӕнд кодтой ӕрвылазон акци «Елка желаний» бацархайын, ӕмӕ сӕ чызджы бӕллиц сӕххӕст. Йӕ лӕвар райста Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбеджы къухтӕй. Я хочу играть на пианино, потому что она хорошо звучит. Я хочу пойти в музыкальную школу. Сегодня мы исполнили мечту маленькой Илины Ватаевой. Она пожелала, попросила у Деда Мороза пианино электрическое. Мы ее мечту исполнили. И хочется всех детишек поздравить с наступающим Новым годом. Очень много людей приняли участие в этом марафоне. Сегодня у многих детей праздник, потому что их поздравили, исполнилась их мечта. И чтобы дети верили в чудо, и чудо всегда исполнялось. Ныр Элинӕйы бон уыдзӕн цӕгъдын хӕдзары дӕр, уӕдӕ йын фидӕнмӕ дӕр бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнды йӕ аивӕдты республикон лицеймӕ бацӕуын. Хуасдзауты Аринӕ, Цӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.